Bang Bondan ada ajak itu tiga ekstremis. Kamu kira-kira ada apa nah? Jangan tanya sama Plong atuh. Plong juga bingung. Mau ngapain kamu nanti sama ABK itu? ABK? Iya, ABK apa tuh? Anak buah koreng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biba udah mau pulang? Iya, Bang. Saya tunggu di depannya. Kalau saya nggak ada di kios, tunggu saya. Emangnya ada apa, Bang, Pang? Nggak ada apa-apa sih. Pokoknya saya tunggu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki, Ayo naon, Ki? Ini penting, Bang. Jangan sampai murid-muridnya Bang Utung tahu. Iya, emangnya kenapa nah? Tadi siang bule Wiwi, bulenya Bang Apoy kecopetan di dekat Pasar Genjing. Iya. Kecopetan. Astagfirullahaladzim. Plongo yakin, Ki. Pasti mereka pelakunya. Soalnya tadi siang teh, beberapa jam mereka teh nggak ada di Makmur. Nah, pasti nah, pasti mereka mau ambil kembali itu HP nah. Saya juga mikirnya kayak gitu, Bang. Nah, Terus, Ki, rencana kamu apa sekarang? Selama ini saya udah coba ngediemin, Bang. Saya juga udah coba sabar. Iya, maaf Bu Ani. Bisa kali dosis sabarnya ditambahin dikit aja lagi. Nanti saya bantu ngomong sama mamanya Ismet. Lagian juga menurut saya nih, ini menurut saya nih. Ini mah timbang salah paham doang. Ya Allah, Bang. Ini bukan soal salah paham, Bang. Ini soal harga diri saya diinjek-injek terus setiap hari. Kalau sekali dua kali sih nggak apa-apa, Bang. Saya bisa maklum, namanya juga orang tua pasti ada bawel-bawelnya. Ini tiap hari, Bang. Gimana saya nggak gedek lama-lama? Itu mulut nyinyir banget, Bang. Ih, kesel deh saya deh. Oh, ya udah, ya gimana baiknya aja deh menurut Bu Ani. Cuman ya, tambah lagi ya dosisnya ya. Sabarnya tambah lagi dikit. Biar cakep dah, ya. Ya udah, Bang, kalau gitu. Makasih banyak ya, Bang. Maaf jadi ngerepotin. Gak apa-apa. Saya pamit, Bang. Ya. Assalamualaikum. Salam. Mengapa masalah makin hari makin nambah? Kenapa saya pergi dan pulangnya harus dikawal ya, Bang? Itu tugas saya dari Kang Apoy, Biba. Jadi begini, Biba. Di sini nih kondisinya lagi nggak aman. Jadi lu harus dikawal. Begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Bang Faang, Bang Tommy. Tapi gimana kalau yang kawal saya Bang Romat aja? Iya, karena saya takutnya kalau Bang Faang. Gua nggak bisa. Banyak urusan. Kopi, Pak Haji. Biasa nggak usah pakai gula. Ya, bentar ya. Alhamdulillah. Baguslah Bang Rohmat itu menolak. Ayo Bang Nawan, jangan buang-buang waktu. Ayo kita bantu Bang Faang. Ayo, ayo, siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, Ana setuju tuh. Memang paling pantas Bang Faang yang mengawal Uhti Biba pulang dan pergi dari pasar Genjing. Kalau perlu Bang Faang itu mengawal Uhti Biba 24 jam. Bukannya apa-apa, Bang Faang itu kan ahli dalam membela diri. Jadi kalau ada apa-apa yang mengganggu Uhti Biba, tinggal kali satu dua jurus. Wah, aman. Lu datang-datang main nyerobot aja lu. Nyelak-nyelak orang ngomong lu. Antum jangan nyeletik. Itu kuat. Ana nggak bicara sama antum. Ana lagi bicara sama Uti Habibah dan calon imamnya. Ya Bang Fang. Jadi jangan nyambung-nyambung ya. Emangnya lu bertiga nggak ada kerja? Hah? Allahu Abang Rohmat. Ana hanya sedang membantu Uti Habibah dan Bang Faang. Gak usah ikut campur urusan orang. Mau gue mandiin kopi lu. Mendingan lu sana ke musola. Banyak yang bisa lu kerjain. Allahu Abang Rohmat. Tapi seluruh pekerjaan di musola sudah halas. Sudah kita selesaikan. Kesejuan. Urusan lu bertiga, Musola. Ayo. Pasar tanggung jawab gua. Iya, Bang Rohmat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Assalamualaikum. Cepat! Ayo, ayo, Allah Akbar. Murid-muridku. Iya Bang Ustadz. Iya Bang Ustadz. Bang Ustadz, pulang duluan ya. Soalnya dapat telepon dari rumah. Silakan Bang Ustadz. Silakan Bang Ustadz. Masalah lapaknya biar kami yang tutup. Alhamdulillah. Ini yang gue tunggu. Oh ya, tolong rapiin barangnya pelan-pelan ya. Barang antik, mahal. Iya, Bang Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kalian tidak sibuk, ikut saya sebentar. Mau kemana ya Bang Bondan? Sholat. Iya Bang. Di Bang Bondan ada aja itu tiga ekstremis. Kamu kira-kira ada apa nah? Jangan tanya sama Plong atuh. Plong juga bingung. Mau ngapain kamu nanti sama ABK itu? ABK? Iya, ABK apa tuh? Anak buah koreng. Iya. Bentar. Tadi lu denger nggak omongan Habibah Rohmat? Iya denger lah, Tom. Emang kenapa? Menurut lu ada yang aneh nggak? Aneh kumaha? Yang Habibah minta dikawal sama Kang Rohmat? Iya. Aneh nggak? Ya be aja tuh, Tom. Biasa ya tuh. Iya. Apa mungkin pikiran gua doang ya? Ah, ketinggalan jauh tadi. Apa saja yang sudah diceritakan Kohoreng ke kalian soal saya? Maksud Bang Bondan? Di sini banyak yang belum tahu masa lalu saya. Termasuk Kohreng.